Située à l'extrême sud des îles anglo-normandes, Jersey jouit d'un des meilleurs records d'ensoleillement des îles britanniques. À 22 km des côtes françaises et 160 de la Grande-Bretagne, elle est indépendante depuis plus de 700 ans. À l'origine, l'île appartenait au royaume de Normandie, mais à la suite de sa conquête par Guillaume le Conquérant, elle resta sous domination anglaise pendant près de 200 ans. En 1204, la Normandie redevient française et les habitants de Jersey doivent choisir, rester fidèles à la couronne d'Angleterre ou opter pour la Normandie. Ils choisissent l'Angleterre et en échange ils obtiennent le droit d'élire un parlement indépendant, c'est-à-dire de voter leurs propres lois. Victor Hugo, en exil, y séjourna 3 ans et disait d'elle « J'aime ce climat où l'hiver et l'été s'amortissent, ces fleurs qui ont toujours l'air d'être en avril, ces arbres qui sont normands, ces roches qui sont bretonnes. » Comme pour commémorer le séjour de l'illustre écrivain, il n'est pas rare de trouver encore aujourd'hui des noms de rues en français. L'île compte plus de 72 km de côte qui vont des petits ports de pêche coincés entre les falaises aux plages de sable doré. 116 km² pour seulement 85 000 habitants, mais 10 fois plus de visiteurs chaque année. Saint-Hélier, la capitale, abrite de nombreux établissements financiers. L'exemption des taxes anglaises et des taux d'intérêt privilégiés donnent aux investisseurs une impression de paradis fiscal. Le marché central de Saint-Hélier, abrité par une verrière de l'époque victorienne, est foncièrement représentatif de l'économie de l'île. Les fleurs sont omniprésentes, le climat de type océanique tempéré par l'influence du Gulf Stream offre tout au long de l'année une température constante idéale pour la floraison.